U khynnah wa dang 12 snem u wa pyrtuit Ferdinand Phawa, u wa da wiar nadooh ka 22 tarik uni u bnai, hadien wa mih u na Sohkymphor, da chem ya o ynne i sngi na Wapung. Uni u khynnah da yoo ya o da ki bru wa lai u da kjat ha Wapung, kamtæ da pynsngew o hadien wa da mih warta wa da wiar u. Katkam wa pyntip kiwa ha yung uni u khynnah, ha ka step ka 22 tarik da chah mai wa ka bei u neidaw wa pynthut ya i lai i wan, deiwa chong ha tre dwar, wei uni u khynnah deiwa chrai da mih u na yung, heiwa ki da mut ki jan da liwan u cha chnong wa sah u, ha Mihmyntdu Neiñchnong, tangwa ym em poi yung u. Hawa yoh kiwa kuli wan na o ynne, chei wan lai u, da pyntip wa ha katu ka sngi da mih, wei da lai u dei kjat cha i thaw wa sah ki lok u pa u, ha Khliehriat Subdivision, wei ynne da liwan u dei mut wow lai dei kjat biang cha Sohkymphor. Hawa kylli i leh wa lai u dei kjat, da ong u wa ym em poisa u wow chong kari. Kiwa ha yung da pyntip kiwa da jooh lai hi u wa u pa u cha Khliehriat Subdivision, wei kitai ki bru wa sah lang u toh kiwa da jooh kreh wa la lang wa u pa u. Kamtæ neiliang ka yung da e khublei ka ya waroh kitu kiwa yarap u thooh ya u khon ki.